Düşmeyi kesike Yihandan king oğun yolu Hayallardan yandığı bulap Balı kaşı yola taşıyara Balkıp yangın yoldaş aslan Yılan imam yandıkları Nereden bire, senden bire Yoldaş yürü, yoldaş yürü Nereden bire, senden bire Yoldaş yürü, yoldaş yürü Yır hüygündün ko'ngilinde Yaktı koyaşı balkır gülen Dileklerden hıyaldarga Tik bir adam yoldaş neden Balkıp yangın yoldaş aslan Yılan imam yandıkları Nereden bire, senden bire Yoldaş yürü, yoldaş yürü Nereden bire, senden bire Yoldaş yürü, yoldaş yürü Yüreklerde kuşlar hayran İşitile şişmesin Var dünyamı yangıratıp Alıp darılak gittin varı Balkıp yangın yoldaş aslan Yılan imam yanıkları Nereden bire, senden bire Yoldaş yürü, yoldaş yürü Balkıp yangın yoldaş aslan Yılan imam yanıkları Nereden bire, senden bire Yoldaş yürü, yoldaş yürü Nereden bire, senden bire Yoldaş yürü, yoldaş yürü Yoldaş yürü, Бынауылар Өҙешмәкәр башҡарыусыларҙың Юлдаш йыры 2020 конкурсында мәртәбәле баҫҡыс финалға сығыусылар. Һәм алып барыусылар. Миләүшә Ғәлиева, Фәрвәз Урманшин. Һаумыһығыҙ, Юлдаштың, иң халыҡсан радио Юлдаштың тоғры дуҫтары. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Юлдаш йыры 2020 Республика асыҡ конкурсының гала концертын башлайбыҙ. Таш зәхмәтенә бирешмәй, хаҡлыҡ сараларын үтәп, бөгөн һеҙҙең менән осрашыу мөмкинлегенә үтәлә шатбыҙ. Шулай итеп, байрам менән, йыр-моң байрамы менән, хөрмәтле дуҫтар. Беҙ йыл буйы ошо көндө көттөк. Бер нисә иләктән иләнеп, финалға үткән, төрлө йәштәге, төрлө һөнәр ияләренең ошо ҙур сәхнәгә сығып, тәбиғи һәләтен күрһәтеү теләге бик көслө. Уларҙың илаһи моңдарын табындарҙа, байрамдарҙа дуҫтары һәм туғандары ғына ишеткән. Ә инде һәләт көсөн һынап ҡарау бөгөн улар өсөн оло батырлыҡҡа тиң. Батыр булһалар да,
Йөрәкле булһалар да, әлеге мәлдә сәхнә артында улар бар дугаларын укып, бисмиллаларын әйтеп, һездән ихлас алкыштар, жюри агзаларынан гадел баһа көтә. Инде быел безнең жюри агзалары беренче тапкыр бәйгесләребезне, хөрмәтле тамашачылар, һезнең менән бергә тыңлай һәм улар залда эшләй. Мәртәбәле жюри агзалары менән таныштырабыз. Республика халык иҗаты үзәге директоры урынбасары Нәфисә Тулыбаева. Танылган ядучы, шагыйрь, журналист Әхмәр Үтәбай. Башкортстан Республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре, композитор Юлай Үҙәнбаев. Юлдаш йыры 2012 конкурсы лауреаты, Башкортостандың атказанган артисты Айгиз Ханов. Жюри рәисе, Башкортстан дәүләт телерадиокомпанияның директор урынбасары Тәнзилә Үлмәсбаева. Хөрмәтле жюри, һеҙгә ысынлап та зур яуаплы бурыс йөкмәтелә. Әлегә тиклем тәүге этапта һеҙ республиканың төрле төбәктәренән, Рәсәй тарафтарынан килгән 100-дән ашу башҡарыусыны һайлап, бүгін 23 номинантты финалға тәҡдим иттегеҙ. Һәм бүгін инде үҙенсәлекле башҡарыусылар араһынан тик бер генә номинантты Юлдаш йыры 2020 еңеүсеһе дип билдәләү бурысы тора. Һәм быйыл финалға сығыусылар бер ниндәй яҙмаһыҙ, үҙ тауыштары менән, тәбиғи тауыштары менән ошо сәхнәлә йырлаясаҡ. Шулай итеп, хәйерле сәғәттә беҙ башлайбыҙ. Көйләүҙәренсә, дин буйында йәшәүсе халыҡ элегерәк аҙналар буйы тауҙарҙа йөрөп, төрлө уйындар ойошторған. Улай уҡ түгелдер, Фәрүәз. Башта эш тамамлағандарҙыр, унан ял иткәндәрҙер, уйнап та алғандарҙыр, шул уҡ ваҡытта моңло йырҙар һуҙғандарҙыр. Һәм улар, Миләүшә, әле лә шулай. Тәүҙә эштәрен теүәлләгәс, күмәкләп йыйылып, йырлап бейеп, күңел асалар улар. Хәйер, йыр ул шул уҡ эш. Ҡаршы алығыҙ, Дәүләкәнде данлаған Әхирәттәр ансамбле һәм Экспромт инструменталь ансамбле. Башҡорт халыҡ йыры «Эйелә гөлдәрем».
Фәрвәзи әйтеп қаралы, ошо штокты мен немәгә тотып сыктым әле. Мұғайында бұлыр бала ұрсықтан деп әйтмәксіһеңдер. Тап өстенә баса яздың да қойдың. Бәлекей сағында бір бәлекей генә қысық, ошо ұрсықты микрофон итеп тотып, яна һәлә ротаро булам дип үсә. Һәм ул бына бүген ысын микрофон тотып, ошо зур сәхнәгә сыгырга ена. Ротаро дип ул булай дип йырлай. Я назову планету именем твоим. Бик кызык. Демәк, бүген безнең йыр бәйгеһендә катнашучыларның яне ошо орсыктың осында булып сыга инде бит. Шулай Фәрвәз. Кемдер бүген зыр әйләнәсәк, кемдер инде йөн иләгәндәге кевек халмак кына итеп йыргылдасак. Бәйге бит Фәрвәз, 3-4 минут исендә үзеңнең халәтеңне күрһәтеп калырга кирәк. Һәм әлбиттә улар күрһәтәләр. Һөнәре буенча тарих укытучысы, әле күсемһез милек агенты булган Сажидә Игебаева Хайбуллаһова. Һәм Ренессанс халык бию театры студияһы, халык йыры удата барма. Ләүшә, карале, һин хайыр һава беләһеңме ул? Ай? Хайыр йылына ишаралаһаң, ул хөтле буласак. Беләм һава, беләйнем. Менә уйлап торам әле, әллә һине оста менән ярыштырып карарга микән? Һуң безнең башкаручылар арасында хайыр һавын остаһы барлыгын мин һинән башкала беләм Фәрвәз. Һуң ул бит бүген йырларга килгән. Әйдә йырлап ярышын. Ярай инде, ярай, һинеңсә булһын. Ул бала сактан хайыр һава һәм бала сактан моңлы итеп йырлай. Һөнәрмән һавынсы, төрле бәйгеләр еңүсеһе Дәүләкәндән Фирдәвес Мустафин. Был ғүмер Дамир Әділбаев көйі һәм һүҙҙәре. Баянда Фирдус Шәрәфуллин һәм Фәнил Хайретдинов.
артық білмей керекмей. Рахмат. Хай афарин. Бірінен бірі асыл конкурсанттар. Туған ерібіз бай шул хәләттәргә. Бай тарихлы халқы менән бай. Илебез бай, телебез бай. Күп милләттәр, төрле һөнәр кешеләре эшсән, уңган, тауган ерен кадерләгән халык яшәгән төбәк ул. Бұл егет Кырмыскалы районынан. Техника тип, машиналар тип яната, әмә йырларга шулай да ныгырак ярата. Шулай ук тауган республикаһына мөкиббән гашыйк та ул. Сәхнәлә Башкортстан йыры менән Айдар Мөхәммәтгәрәев, Рита Нигъмәти көйе һәм һүзләре. Башқұртыстан бит ул байлық елі, игендері өте диңгідей. Ер юдында елдер көп болы ала, Башқұртыстан еңе диңгідер. Ер юдында елдер көп болы ала, Башқұртыстан еңе диңгідер. Орманыңа кірһәң астарда, ниндәй генә емештәрің юк. Күп елләрді күрдем Башқұртстан, ләкин һиңә тиңдәштәре юк. Күп елләрді күрдем Башқұртстан, ләкин һиңә тиңдәштәре юк. Болыныңа сықан құш еттәрден, сәскелерден күдер қамаша. Күбәләктер ұсақ құштар хайрай, қарап тұру үді тамаша. Күбәләктер ұсақ құштар хайрай, қарап тұру үді тамаша. Көпинең ауылың қалаларың, түрлі милләт, түрлі халықтар. Башқұртстан менің туған елім, тұрғаны бір өде байлықтар. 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 Тұрғаны бір өде байлықтар. Тұрғаны бір өде байлықтар. Күнәгенә ораларга булган һөюе, сикет сабырлыгы ул башкарган йырдарда ла сагыла.
30 елдан ашу Рәми Гарипов исемендәге Республика гимназия интернатында тәрбиясе булып эшләп, бүген тәүге тапкыр зур сәхнәлә үден һынап каравы. Өфе каласында яшәүсе Рима Нәбиева, башкорт халык йыры Сывай Кашка, Курайда Рөстәм Гумәров. Һәм Стәрлетамак дәүләт театр-концерт берләшмәһенең бейеү театры солистлары. Хәзер сәхнәгә Күгәрсен районы егете сыга. Өфе сәнгать училищеһенең Курай бүлеген тамамлаган. Армияла Мәскәү өлкәһендә 11-нче айрым кавалерия полкында хәрби оркестрда хезмәт иткән. Астындагы ияр атка тиер. Ияре лә белмәс, ат белә. Тәфтиләүҙең кылган ай каһәрен үзе белмәһәлә, ил белә. Сәхнәлә Нәгыйм Нуриманов, башкорт халык йыры тәфтиләү.
Баянда Башкортостандың атқаданған артисі Фирдус Шәрәфуллин. Қурайда Юлай Қасимов. Ташы қайдарыңай соқып
Таңбулхам. Үс қатынға үйләнірнің ме, Фәрваз? Ишләп өсәугін әтей. Етәуге? Біріхінен біріхі матур, сибер, хылаудар, бұна қалаққа халда юттай бәрінді. Тамағыңа тұрмас мұхың, дұсқайым. Ей, тұрған ей, тұлған айхамақ болырмында қойырмын бұна шылайырақ. Қой, Фәрваз, сеңе қарағансы тұлған айды қарайық. Шылай тейін бе. Ярай олай болғас, үфі қолағынан тұлған ай вокал ансамблі. Дим қыздары, Флюре Уденбаева күйі, мен Хылау Абдулина хүздері. Уятайып юлаларды ештерге еткерейік, уятайып юлаларды ештерге еткерейік. Шындай матыр мол тұрмышта бірге өмір етейік, шындай матыр мол тұрмышта бірге өмір етейік. Ай, тирек, дем ойлары шау тирек, батыр ұлдары тиреміз, елімізге бір тирек. Ай, тирек, ау тирекке бұл тирек, матыр қыздары тиреміз, бізден сізге кім керек? Тамбуральяпы сүйеміз, еулықтар нағышлаймыз. Тамбуральяпы сүйеміз, еулықтар нағышлаймыз. Сілтен қашмалар киеміз, байрамды қаршылаймыз. Сілтен қашмалар киеміз, байрамды қаршылаймыз. Ай, тирек, дем ойлары шау тирек, батыр ұлдары тиреміз, елімізге бір тирек. Ай, тирек, ау тирекке бұл тирек, матыр қыздары тиреміз, бізден сізге кім керек? Дүрлеп яна усағыбыз болында дем бойында, дүрлеп яна усағыбыз болында дем бойында. Айырым яшау қылып түгіл бірге көңілі я, айырым яшау қылып түгіл бірге көңілі я. Ай, тирек, дем ойлары шау тирек, батыр ұлдары тиреміз, елімізге бір тирек. Ай, тирек, ау тирекке бұл тирек, матыр қыздары тиреміз, бізден сізге кім керек? Илде халыққа туылған ниетте тыныслыққа, илде халыққа туылған ниетте тыныслыққа. Мәңгі бірге яшау ясың татулықта, ұзлықта. Мәңгі бірге яшау ясың татулықта, ұзлықта. Ай, тирек, дем ойлары шау тирек, батыр ұлдары тиреміз, елімізге бір тирек. Ай, тирек, ау тирекке бұл тирек, матыр қыздары тиреміз, бізден сізге кім керек? Ай, тирек, дем ойлары шау тирек, батыр ұлдары тиреміз, елімізге бір тирек. Ай, тирек, ау тирекке бұл тирек, матыр қыздары тиреміз, бізден сізге кім керек? Оның турасында қатын қыдға хикен түрлі хүнер да аз деп әйтіп була. Сөнки ол тігінсі, бақсасы, бәйләм ұстағы, сигеусі, интерьер бойынса білгіз, дизайнер һәм геолог. Юлдаш ері сәхнәһендә тәуге тапқыр геолог Миләүшә Гагина. Күздәріме қара. Салауат Низамеддинов күйі, Зөһрә Құтлыгилдина шиғыры. Hine horama halen nisek diyep yaşayemin sabır ite Belgen gel haminim elgenem de Kuyderime kora şu da yete Belgen gel haminim elgenem de Kuyderime kora şu da yete
Син хорама ағындыңмы дейіп Йөрәк хаман ысрашудар көтә Белгән килһә минем ағышымды Күҙҙәремә ҡара шулда етә Белгән килһә минем ағышымды Күҙҙәремә ҡара шулда етә Мин хорама һиәһеңме тиеп Мөхәббәтем йөрәгемде үтә Белгән килһә минем өйемдә Күҙҙәремә ҡара шулда етә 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 Күҙҙәремә ҡара шулда етә Күҙҙәремә ҡара шулда етә Хөрмәтле дуслар, тагыла бер тапкыр әйтеп китке килә. Бүген безнең конкурсанттар ядмаһыз, тере, табигый тавышка йырлай. Без табигыйлек яклы. Ни алай дип карап торасың миңа? Ен күргәндә? Yok, ен түгел инде. Табигый тиһең бит. Миләүшә беләһеңме, бuna урта буаттарда бидәнгән, төҙәнгән ҡатын-ҡыҙҙы сихырсы дип иҫәпләгәндәр һәм уларҙы утта яндырғандар. Бөгөн инде беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар һөрмә тарталар да ир-егеттәрҙең башын әйләндерәләр ҙә ҡуялар. Әллә инде Фәрүәз, өйләнгәс, биҙәнмәгәнһең, йәмһеҙһең тип, өйҙән ҡыуып, берәй ҡатынды ҡыуып сығарған бер ир тураһында ла ишеткәнме юҡ әле? Әлләй, тормошта беҙ аңламаған нәмәләр бик күп инде ул, Миләүшә. Бына табиғи һәләт кенә бер ниндәй ҙә бәхәс тыуҙырмай, исмаһам. Килешәм, Фәрүәз, килешәм. Сәхнәгә иң йәш ҡатын-ҡыҙ башҡарыусыбыҙ сыға. Филолог Индира Сибәғәтуллина. Йырағайтма араларҙы. Филүс Хисамеддинов һүҙҙәре, Рәдиф Зарипов көйө. Шулай уҡ сәхнәлә Йондоҙло экспресс халыҡ бейеү театры етәкселәре Василина Хәсәнова һәм Мария Шклярова. Yırağaytma bürük aralardı hıvınmağın nazlı qaraşın yandarmadan gitmezin harqalsız kimi davalar yüreğimi yarahın elle tağdın mühabbetimi
һин тапкан бәхетеңә яндармыда булсы янәшә иштәһеңме бәгърем йөрәгемдә һинең менән генә серләшә әллә таудан мөхәббәте минең төрергә дип һине надарга нидәр эшләйем әйләндерерсең күңел түрәләреңде ядарга әллә таудан мөхәббәте минең төрергә дип һине надарга нидәр эшләйем әйләндерерсең күңел түрәләреңде ядарга нидәр эшләйем әйләндерерсең күңел түрәләреңде ядарга күңел түрәләреңде ядарга Икез-икез киң батудар, акыл яшел тулкын кага. Исең китер карап торһаң, булганмы дип бында дала. Бойдай үсә тук башаклы, арыш үсә ап-ак сәсле. Елдә улар тирбәләләр, әйтерһең дә кинәнәләр. Кинәнеп шагыйрь күзләре менән ер кешеһенә, басу батырларына дан йырлайбыз. Безнең сыгыш яһаусылар арасында буласак игенчеләр дә бар. Мәсәлән, Ильяс Сөләйманов Башкорт дәүләт аграр университетында укый. Буласак агроинженер. Һәм моңлы башактар үстерергә хыяллана был егет. Әйдә моңлан, Ильяс. Уйна гармун. Урал Султанов көе, Венер Фәттахов хүзләре. Баянда Кәрим Моратов. Гармондың қылы юк дейдер, гармонда дейдер тіледер. Яныңда қылы юк тағаң ек коңуны бар дейдер. Уйна гармон уйна, әйдә ендә кистер уянын. Әйдә гармон, әйдә уйна моңғударда қуанын. Ердар тыңлап юанын. Уйна гармон уйна, әйдә ендә кистер уянын. Әйдә гармон, әйдә уйна моңғударда қуанын. Ердар тыңлап юанын. Гармонда йырламай дейдер, бик моңлы йырлайда. Һәр бер теле, һәр бер моңы йыр итеп йырлайда. Уйна гармон уйна, әйдә ендә кистер уянын. Әйдә гармон, әйдә уйна моңғударда қуанын. Йырдар тыңлап юанын. Уйна гармон уйна, әйдә ендә кистер уянын. Әйдә гармон, әйдә уйна моңғударда қуанын. Йырдар тыңлап юанын. Серле гармон телдәренә моңдар агылһын әле. Һәр кешенең күңеленә барып кагылһын әле. Уйна гармон уйна, әйдә ендә кистер уя.
тыңлап юанын Уйна гармон уйна әйдә Янда кистер уянын Әйдә гармон әйдә Уйна моңғолдарда қуанын Йырлар тыңлап юанын Уйна гармон уйна әйдә Янда кистер уянын Әйдә гармон әйдә Уйна моңғолдарда қуанын Йырлар тыңлап юанын Әйдә гармон уйна әйдә Янда кистер уянын Әйдә гармон әйдә Уйна моңғолдарда қуанын Йырлар тыңлап юанын Әйдә гармон әйдә Уйна моңғолдарда қуанын Йырлар тыңлап юанын Йырлар тыңлап юанын Hey! Көңілі болып кетті. Миләүшә, әйдәлі енді әртислік хәләтіңді көрһәт әлі. Әйдә, менің арттан қабатла. Умпа, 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 умпа. Я? Һин йырсылау менен килеп сығыр микән? Әйдә. Умпа, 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 умпа. Афарин. Менә шулай Әбиялилдә Серле моң дигән бик үҙенсәлекле йыр ансамбле эшләп килә. Уның җитәкчеһе яшь кенә егет һәм бер заман ошо яшь егеттең башына хәтәр шәп бер уй килә. Акапелла башкару. Башкорт халык йырларын стильләштереп, заманса джаз эшкәртүендә йырлау. Әбиләр, апайдар инде джаз дигәнде тиз генә эләктереп тә ала. 2 альт, 3 сопрано, тенор, баритон һәм түбән баритон берләшеп, буран әбиләреннән дә булайрак шәп ансамбль төзеп ташлайлар. Шулай, Фәрваз. Борынгы йырларда бөтәһе лә кабул итеп бетмәй, әмма инде заманса башкаруды яшелә, картыла эләктереп ала. Йырды мәңгеләштерүдең бик һәйбәт юлы был. Әйдәгез хәзер бергәләп тыңлайык әле. Юлдаш йыры өсендә, республика өсендә яңлык Серле моң. Башкорт халык йыры Әл-Мәлик.
көпірекеуік ауға барған жылдары. Ақсабатта Ақсабатта башы қиып Әлімізге қалайық несі көбәрін қиып Ақтақ микер, йомшақ микер, яны емді құлдары, салауат көпірекеуік ауға барған жылдары. Біздің конкурсанттар арасында ниндей генә язмышлылар юк. Уларның һәр беренә айрым китап язырлык. Әсәһе хугыш өсөрө балаһы бәләкәс кенә кыдыкай харык көтә. Малдарға көсө йитмәй. Теге каскан харыктар буны һөйрәтеп алып китә. Ултырып, акырып торып илайым да, одагынан кыскырып торып йырлайым дип һөйләй ул кызы Гүзәлиягә. Гомере буе йырга тогры булган Гүзәлия Хакимиянова, Дүртөйле районы. Ниңә икән Гүзәлия Хакимиянова көйе Рәмил Сурагыл һүзләре, баянда Фирдус Шәрәфуллин. Şaşıp heyip hem heyülüp, şaşıp heyip hem heyülüp, kadret bileyik vakitte. Niye iken? Ölük usraşmadık iken. Bizge digen nazlı yazar, başkalarına nasip iken. Hungul hanatip, yorayık barın onga. Hey elden ısraşkandır, elden ısraşkandır, olmağandır histe onga. Hungul hantip hungul hala, ısraşkandır bir vakıtlı. Şaşıp heyip hem heyülüp, şaşıp heyip hem heyülüp, kadret bileyik vakitte. Şaşıp heyip hem heyülüp, şaşıp heyip hem heyülüp, kadret bileyik vakitte. Bere bezge bulak bulup, bütün de ortak bulup, yaşayık heyip heyülüp, ayrılmazlık var yer bulup, hon bul deyip, yorayık barın onga. Hey eldeli ısraşkan biz, eldeli ısraşkan biz, olmağan biz histe onga. Onu bul hantip on bul hala, ısraşkan biz bir vakıtlı. Şaşıp heyip hem heyülüp, şaşıp heyip hem heyülüp, kadret bileyik vakitte. Şaşıp heyip hem heyülüp, şaşıp heyip hem heyülüp, kadret bileyik vakitte. Kadret bileyik vakitte. Şaşıp heyip hem heyülüp, şaşıp heyip hem heyülüp, kadret bileyik vakitte. Hey!
Яп яланғас. Йырды әйтем, йырды. Яланғас йыр турһанда ишеткәнең бармы, Миләүшә? Иленмәгән, һугылмаган кайным һиңә. Бер йыр. Менә безнең конкурсанттар арасында шундай күлдәк, ягъни йырга күлдәк тегеп кийдерүсе осталы бар. Аранжировка остаһы тиң Фәрвәз. Әйе, тап шулай. Илнур Каләмов тиң. Әйе, дус иштәре уны яратып, диджей Каләм дип кенә йөрөтә. Шулай итеп, Гарифә Банау Сагыйдуллина һүзләренә Илшат Жамалов көе югалтаһым килмәй. Һәм шулай ук сәхнәлә Ренессанс халык бию театры студияһы солистлары. Каршы алыгыз. Илнур Каләмов йырлай. Югалтаһым килмәй һине. Югалтаһым килмәй һине. Йөрәккә һөйү алдың. Мәңге һүнмәр хистәр менән күңелемде яланам. Һине көтүп һагышланам, һөйенәм көтүемә. Һине уйлап, һине һөйеп, көннәрем үтүенә. Һине көтүп һагышланам, һөйенәм көтүемә. Һине уйлап, һине һөйеп, көннәрем үтүенә. Югалтаһым килмәй һине, һине эзләп яраттым. Бергә үтеп тормыш юлым, парлы булһын канатым. Бәхет көндәре алдалыр, килер әле һөйгәнем. Назлап һөйелеп яшәргә көтәлер гомердәрем. Бәхет көндәре алдалыр, килер әле һөйгәнем. Назлап һөйелеп яшәргә көтәлер гомердәрем. Бәхет көндәре алдалыр. Һагышланам, һөйенәм көтүемә. Һине уйлап, һине һөйеп, көннәрем үтүенә. Һине көтүп һагышланам, һөйенәм көтүемә. Һине уйлап, һине һөйеп, көннәрем үтүенә. Бәхет көндәре алдалыр, килер әле һөйгәнем. Назлап һөйелеп яшәргә көтәлер гомердәрем. Бәхет көндәре алдалыр, килер әле һөйгәнем. Назлап һөйелеп яшәргә көтәлер гомердәрем. Алдалыр. Бәхет көндәре алдалар. Рәхмәт. Менә Фәрвәз әле аранжировка остаһы турында һөйләнек. Ә бит кайһы бер йырҙарға бөтөнләй кием кәрәкмәй. Әйе, бөтөнләй дә кәрәкмәй, сөнки улар бер бөтен булып туа, моңлы, һынмаҫ, сатнамаҫ аҫыл таш булып ярала. Бында йырҙарҙы башҡарыусылар да аҫыл заттан. Халыҡтың ынйыла йырҙарын бөтөн искәлектәрендә түкмәй-сәсмәй быуындан быуынға еткерә улар. Сөнки халык йырҙары уларҙың булмышында, йөрәгендә, аңында һәм әлбиттә ҡанында. Учалы ҡалаһынан Лилия Йәнтурина. Төп маҡсаты йырсы булыу. Ария, операларҙы ихлас башҡарау. Башҡорт халык йыры томан,
Құрайда Юлай Қасимов, Рүстем Ғумәров, баянда Фирдус Шарафуллин. Hayt va, unga hulga qarama. Hayt va, qara turga gına. Эх, өҙөп баҫыуҙарың. Шәп бастым, әйбет. Айы, хәтәр шәп баҫтың да ҡуйҙың. Был моң ияһе тәүҙә төҙөлөш марштарында йөрөй, унан Себер һабан туйҙарын гөрләтә, Силәбе өлкәһенең Ыҡҡатау ҡалаһында йәшәй, сығышы менән Салауат районынан. Өфөгә килеп йырлауы һәм сәхнәгә сығыуы тәүге тапҡыр. Һалдат хаты йыры, Айрат Халиков көйө, Рәдиф Тойғужин һүҙҙәре. Сәхнәлә Венер Ҡәҙербаев. Һәм Йондоҙло экспресс халыҡ бейеү театры солистары.
қайтарман әсей хаудар болып ағып қына енің яныңа сетерлерді көп мейірі хамыда енің үзергілді жүрегімді қайтарман мен әсей құштар болып айрап қана енің яныңа мен үйінемесей мені бақытлы бұлдан ұялай енің барыңа мені қайтарман әсейін көтіміне қуақатып бітәріне олатарам ярадарымды алып қайтарман мен гармон күрегіне толатарам қайтарман мен әсей құштар болып айрап қана енің яныңа мен үйінемесей мені бақытлы бұлдан ұялай енің барыңа мені қайтарман әсей мен қайтырмын қайтпасы үшін мен биті кетімәнім тауған яққа қайтып гармон тартып мұңлы йырлар йырлап өтімәнік қайтырман мен әсей құштар болып қайрап қана енің яныңа мен үйінемесей мені бақытлы бұлдан ұялай енің барыңа қайтарман мен әсей құштар болып айрап қана енің яныңа мен үйінемесей мені бақытлы бұлдан ұялай енің барыңа бұлдан ұялай енің барыңа Миләүшә, кызырлау комедияның яңа вариантын беләңме? Біләм, Я. бір хылау ақыллы қызды бір ауылға, магазинға хатусы итеп ебәрәләр. Башка егеттер оны нисек каратырга икән дип уйлаган арала, бір иң ақыллы башлыһы тегене урлап магазин кәштәһе артыннан алып кайтала китә. Әле булһа бәхетле яшәп яталар. Халык йолаларын гына түгел, халык йырдарын да хөрмәт иткән, бары тик халык йырдарын гына башкаручы Зөлфия Вәлиева, Ишембай районынан башкорт халык йыры Илсе Гайса. Баянда Фирдус Шәрәфуллин, Курайда Юлай Касимов һәм Рөстәм Гумәров.
Başkan ayam sitta dilmer Başkan ayam sitta dilmer Қадірлі сәхнеге сығасақ, хәлет иәһе Ауырғазы районнан мәдәният тұрмышында қайнап, яшәй концерттар ойыштыра, сценарийлар яда һәм түрлі тамашаларды сәхнеге сығара. Әүдінің сәхнәгә тәуге тапқыр сығуы. Ниһайәт, мин дә юлда ширына киле беләктем дип шатлана ул. Иншар Вәлитов, бір күрешеу үзе бір ғүмер. Сәхнәлә яна Йондызлы экспресс халык бию театры. Етәкчеләре Василина Хәсәнова, Мария Шклярова. Иншар Вәлитов. Юлдарға үлән өсмәһен, сауалмаһын хуғымақтар, яқын дос һәм туғандарға, ен түрінде йырдар бар, йырлап алайық гүрләшіп, ғүмір қысқа, ғүмір бір, күрешіп, білішіп яшәйік, бір күрешіп, бір ғүмір, йырлап алайық гүрләшіп, ғүмір қысқа, ғүмір бір, күрешіп, білішіп яшәйік, бір күрешіп, бір ғүмір. Бәхет өсөн күпкә рәкмәй, бір күрешәң шул етә, йөребеҙҙә шат йылмайыу, беҙ бит бергә, беҙ иҫән, йырлап алайыҡ гөрләшеп, ғүмер ҡыҫҡа, ғүмер бер, күрешеп, белешеп йәшәйек, бер күрешеп, бер ғүмер, йырлап алайыҡ гөрләшеп, ғүмер ҡыҫҡа, ғүмер бер, күрешеп, белешеп йәшәйек, бер күрешеп, бер ғүмер.
Күрешіп білішіп яшайық ғұмыр өтәлі кете бір ұлтырып үйләшірге бір сынаяқ сәйеді ерлап алайық гүрләшіп ғұмыр қысқа ғұмыр бір күрешіп білішіп яшайық бір күрешіп бір ғұмыр ерлап алайық гүрләшіп ғұмыр қысқа ғұмыр бір күрешіп білішіп яшайық бір күрешіп бір ғұмыр күрешіп білішіп яшайық бір күрешіп бір ғұмыр күрешіп білішіп яшайық бір күрешіп бір ғұмыр күрешіп білішіп яшайық бір күрешіп бір ғұмыр. Рахмат. Сираттағы бәйгесібіз тәуде башқұрт халық йырдарын бүтінләй йырламай. Сүнки башкорт халык йырдары барыһыла кайгылы, хагышлы дип исәпләй. Инде йырлай башлагас, башка йырларны бөтенләй кабул итмәй. Хәзер инде халық йырдарын үзе генә йырлап калмай, укучыларына да өйрәтә. Каршы алыгыз Баймак районынан Рәйлә Бикбирдина, башкорт халык йыры Сәлимәкәй. Баянда Башкортстандың атказанган артисты Фирдус Шәрәфуллин, Курайда Юлай Касимов һәм Рөстәм Гумәров. Рәйлә Бикбирдина.
Bir кемгәле сер түгел, біз ир-егеттер өз гамәл башкарырга бурыслыбыз, агас ултыртырга, өй халырга һәм әлбиттә малай үстерергә. Мин уны бүген бuna әлеге заманда башка сарыга әйтермен, Фәрваз. Нисегрәк? Бuna хыбай сабырга, эшле булырга һәм үҙем булһа карай алырга. Ә һин хыбай йөри беләңме, Фәрваз? Нисек белмәйм, бuna бит аяктарымдан күренеп тора. Олатайым кавалерист булган. Тик бuna атымда югәнем генә юк. Һиңә кәрәкмәй дә ул, Фәрваз. Һин йырлап кына йөри ярармы? Халык бит шуны ярата, һинең йырлавыңды. Ә бuna Илнур Әхмәтшин атта кышта елә, үҙен борынгы яугирҙәр кеүек хис итеп төрлө уйындар ойоштора, хәрби патриотик ойошма итәкләй, мәргән уҡсыла. Әйе, Белориттагы бүтә конкурстарда ла еңеп бөткән, республика кимәлендәге юлдаш йыры зур сәхнәгә беренсе адымы ди. Сәхнәлә Илнур Әхмәтшин, башҡорт халык йыры «Артылыш». Артылыштан артылғанда қараным бір қайырылып, артылыштан артылғанда қараным бір қайырылып, ойламаным хис қасанда кетермін деп айырылып, ойламаным хис қасанда кетермін деп айырылып, аралар алып бұлғала көңілдер яқын ине, аралар алып бұлғала көңілдер яқын ине, көңілдер яқын бұлғанға хис ұнытмамын ине, көңілдер яқын бұлғанға хис ұнытмамын ине. Haqlap hini yaqlap күпме yerler өтмәнем. Илді haqlap hini yaqlap күпме yerler өтмәнем. Өлім алдымда тұрғала яттарға өд беремәнем. Өлім алдымда тұрғала яттарға өд беремәнем. Түні бойы түнәлмәге солпан қалқып таң атты. Түні бойы түнәлмәге солпан қалқып таң атты. Ағнылдарым күслі бұлға сүлмәніп еңе қайттым. Ағнылдарым күслі бұлға сүлмәніп еңе қайттым. Артылыштан артылғанда қараным бір қайырылып, артылыштан артылғанда қараным бір қайырылып, ойламаным хис қасанда кетермін деп айырылып, ойламаным хис қасанда кетермін деп айырылып, ойламаным хис қасанда кетермін айырылып, кетермін деп айырылып. Рахмет. Миләүшәһин бая хыбай елдә елмәүмә төрттөрүен дә ул. Бuna үҙең атка атланганың бармы һуң әле? Ул соялык беҙҙең ҡанда бит ул, Фәрвәз. Башҡорт ҡыҙҙары элек-электән һыбай да сапҡан, уҡ та атҡан. Бuna шундай ҡыҙҙарыбыҙҙың береһе хәҙер сәхнәгә сыға, Сая экстремал спорт менән шөғөлләнеүсе һәм балаларға музыканан белем биреүсе. Ауырғазы районы ҡыҙы Рәзинә Билалова. Хыялымдың аҡҡошо Нур Даутов көйө Вәлит Илембәтов һүҙҙәре. Көмеш күлен ташна, ақыш ұса,
Yüreğimde ağış kaldırır Kanatların yelpip ak nurların ibir Hıyal kuşum gide ahırı Kanatların yelpip ak nurların ibir Hıyal kuşum gide ahırı Günelin döründe durmuşum kügelede inik şaşamışı akışka Havala ulak kuş hıyalındağı kuş Kanat yelipip yelipip kuşlaşar Yodun koytmay kolha Oşu akkuş Kanatların yelider koyarıp Kulak kışıdın işler İlay ilay giber Akkuş kayın gütüp ağınıp Kulak kışıdın işler İlay ilay giber Akkuş kayın gütüp ağınıp Günelin düründe durmuşum kügenede inik şaşamışı akışka Havala ulak kuş hıyalındağı kuş Kanat yelipip yelipip kuşlaşar Kulak kışıdın işler İlay ilay giber Akış kayın gütüp ağınıp Kulak kışıdın işler İlay ilay giber Akış kayın gütüp ağınıp Akış kayın gütüp ağınıp Бүгін сәхнәдә яңы исемдәр, яңы тавышлар гына һәм төрле жанрларда яңгыраган йырдар. 7 телдә йырлаган Виктория Бакардиді каршылайбыз. Сығышы менән Силәбе өлкәһенән, атаклы Буранғоловтар нәселенән Виктория Бакарди «Яратам һине» үзе иҗат иткән йыр. Qayda, günlər də həmaydar Qayda, yəni qayda Kihin yanıma Qayda, yəni qayda Yüreğimdə qoyla Hine qonqayda Hürlüb hana Yaratam hine Hine matır güdəndə Yaratam hine İrqələyim bir hündən Yaratam hine Hine matır quldarında Quldarında Minirib gidəm
Яшы булмайда кирмәгегә яратам һине матур күлдәрендә яратам һине иркәләйм бер хәлдән яратам һине батыр кулдарында мин иреп китәм. Яратам һине матур күлдәрендә яратам һине иркәләйм бер хәлдән яратам һине батыр кулдарында мин иреп китәм бергә яратам һине матур күлдәрендә яратам иркәләйм бер хәлдән яратам һине батыр кулдарында мин иреп китәм. Рәхмәт. Бөек Ватан һугышы елдарында бөтә ил халкы туган еребезне фашизмдан хакларга күтәрелгәндә асыл катын-кызларыбыз да кулдарына корал ала. Снайпердар, радистар, танкистар, осусылар, шәфкать туташтары, разведкала, партизандар отрядында улар төрле гынауларда үткән батыр катындар, яугир кызлар. Хугыш тамамлануга 75 ел. Ә безнең кайһы бер катын-кызларыбыз әле лә хәрби хезмәттә. Рәсилә Мансурова офицер, Суворов хәрби училищен тамамлаган. Кавказ аръягында махсус гаскәрләрдә, унан һуң Росгвардияла хезмәт итә. Ягъни гомере буе хәрби хезмәттә ул. Һәм бүген ул Башкортостандың төп сәхнәһендә бәйге тота. Татарстандың Актаныш районынан Рәсилә Мансурова. Сара Садыкова көе, Илһияр Ганиева һүзләре, йөрәк сере. Баянда Фирдус Шарафуллин һәм Кәрим Моратов. Ыстық уалы яуылар
Kesele daryağı taşıp akkanday daryağı taşıp akkanday. Офицер, бұрын башқұрт елдері болған ақтаныштан Рәсилә Мансурова. Харатау, Курган, Перм, Ырымбур, Силәбелә башкорт йөрдәре. Милләттәшләребез күпләп яшәгән төбәкләрдә башкорт телен, башкорт мәдәниятен хаклау һәм үстерүгә игътибар зур. Бұл эшкә Юлдаш радиола үз өлешен индерә. Милләттәшләребез көндә Юлдашка эфирга аласыга һәм әлбәттә Ырымбурдар, Силәбеләр, башкалар Юлдаш йырында ла рәхәтләнеп катнаша. Сөнки без бергә. Силәбе өлкәһенең Мияс калаһы кызы Лилия Яһудина. Халкыма Зилия Бәхтиева көе, Юлия Бәхтиева шигыре. Шулай ук Стәрлетамак дәүләт театр концерт берләшмәһенең бию театры солистлары. Йөрәгемдән түрендә халкымдың рухи мираты Уралымдың кырдары башкорт халкының йөрдәре Яратам мин халкыма да Яратам мин халкыма да Haklanan min halkımda ne de getle xıldarına bir yerdele xınıtmaz güçlü ruhlu bakırdardı Yaratam min halkımda Yaratam min halkımda Бәхетлеме туганга Владис Башкортостанымда Бір йөрәктән хакланам Тиеш һәм көсле халкыма Яратам мин халкымда Яратам мин халкымда Сал тарихлы Уралдан салаватын улынан Дәрті тұрып күчлі рухлы батырданан көз салам Илін тәлем халқын тейіп қолына қаралалған Яғдыда ханытмаған туған әрін хақлаған Бай тарихлы халқымда хамында мен көз салам Ады бабы йолаларын керзәрін мен яратам Башқұрт халқы тауым өтіре ұлы әштері барында Башқұрттың сәрсәге адыр бар хүйін құлында
Билдәле булу өчен бер касанда һуң түгел. Хәвәткәр башкаручыларның юлдаш йыры конкурсын йомбаклаудың тантаналы мәле катнашучыларны бүләкләү һәм еңүчене билдәләү минуттары ла килеп итте. Әлбиттә, конкурстың финал өлешенә килеп җитеп, бүген зур сәхнәлә сыгыш яһаган һәркем еңүче дигән исем ала. Һәм әлбиттә котлайбыз уларны коры һүз менән генә түгел, бүләктәр, дипломдар һәм әлбиттә йырдар менән. Әлегә юлдаш йыры финалистларын куәтләргә килгән, тамашачыларыбыз да без дә ихлас күңелдән яраткан Башкортостандың аткаданган мәдәният хезмәткәре, безнең коллегабыз Юлдаш радиоһының тәүге алып баручыларының береһе Нурия апай Абдуллинаны сәхнә түренә сакырабыз. Радиобыздың йөзек кашы коллегабыз, композитор һәм үҙешмәкәр йырсы Нурия Абдуллина. Әйдә, сык сәхнәгә Нурия апай, йырлалы бер өҙдөрөп. Юлдаш йыры ул теге концерт менә түгел, ул йыр сәнгате генә түгелдер дип уйлыйм, чөнки ул
ошо йыр аша, ошо сәнгать аша халыкты тоташтыра, бере-береһе менән аралаштыра. Райондардан, төрле райондардан киләләр бит инде. Улар өчен ул ниндәйдер бер яктылык булып тора, йырсылар өчен. Шуға кемдер генә монда исем алманы, кемдер генә әле хыялланмайдар, Юлдаш йырында катнашырга ине дигән өмет менән яшәйдәр бит инде. Киләсәктә лә ошо Юлдаш йыры гөрләп торганнан яңа исемдәр асылһын. Тантаналы минуттарға тиклем вакытты біраз һудайык әле Фәрвәз. Юлдаш йыры конкурсының бәҫен дәрәжәһен дә күтәреп ебәрәйек. Экрандарға ҡарайыҡ. Юлдаш йырына 10 йыл. Әүәҫкәр башҡарыусыларға үҙ көсөн һынап ҡарау, ҙур сәхнәгә беренсе аҙымдарын яһау мөмкинлеге биргән республика асыҡ конкурсы 10 йыл эсендә бихисап йондоҙҙар балҡытты. Уларҙың күбеһе бөгөн республика һәм Рәсәй йыр фестивалдәре лауреаты. Ырымбур, Пермь, Силәбе, Һамар, Санкт-Петербург, Мәскәү, Италия, Татарстан һәм Башҡортостандың бөтә төбәктәренән сәнғәт йыллары. Әле ҡасан гына ауыл сәхнәһендә йырлап йөрөгәндәр бөгөн мәртәбәле концерттарға ҡунаҡ итеп саҡырыла. Конкурсқа тәүге йылдардан уҡ иғтибар ҙур булды. 10 йыл эсендә ниндәй генә һөнәр кешеләре ҡатнашманы унда. Һауынсы, малсы кеүек ер кешеләре булһынмы, етәксе, ғалим, офицер, барыһының да күңелендә моңлы йыр ята. Айырылса, башҡорт халыҡ йырҙарын оҫта итеп башҡарыусылар артҡандан арта, йылда яңы һәләттәр асыла. Һәр конкурсҡа йөҙләгән заявка ҡабул ителә. Финалға иһә иң сағыуҙар ғына үтә. Быйыл конкурсанттар гала-концертта ла жюри алдында яҙмаһыҙ, тәбиғи тауыш менән сығыш яһай. Билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Әлбиттә, конкурстың дәрәжәһен унда еңеүселәр күтәрә. Бөгөн уларҙың күбеһе ҙур фестивалдар һәм сәхнәләр биҙәге. Юлдаш йыры конкурсына тәүәл 10 йыл. Һәм был ваҡыт эсендә береһенән-береһе сағыу, моңло бик күп тауыштар асылды. Республикабыҙ сәхнәләрендә йондоҙҙар балҡыны. Үҙенсәлекле тауышлы лауреаттарыбыҙҙың береһе Юлдаш йыры 2012 еңеүсеһе, хәҙер инде Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы Айгиз Ханов. Һиңә булған һөйөм, ҡыл өҫтөндә йөрөм, күпме йәштәребеҙ түгелгән. Беҙҙең һөйөм ҡулса, түгел йән ҡушҡанса, ғазап утына мине әйҙәйһең. Күңел яраһына Ҡабат ғәфү иттемә. Беҙҙең үткән һөйөү, бар янып көйөү, ҡабатлайыҡ тейеп үтенемә. Ағышмаҫа күрһә, хаталандым тимәм. Мөхәббәттә ғәйеп булмай ул. Йәндәр төшә ергә, төрлө хистәренә, һөйөү ғазабына артылып. Күңел яраһына ҡағылма тағыла, ҡабат ғәфү иттемә. Беҙҙең үткән һөйөү, бар янып көйөү, ҡабатлайыҡ тейеп үтенемә.
Язылған язмыш Балдырмағын ағыш Мұңлы ер болып қалғын көңілді Көңлің нұрға тұлға Шарты тейі тұлға Мен әлі бір ғафы итерін Көңіл ярына қағылма тағыла Қабат-қабат ғафу иттиме Біздің өткен ию бар янып күйеу Қабатлайық дейіп өтініме Біздің өткен ию бар янып күйеу Қабатлайық дейіп өтініме Рахмат, қайырлы кез қадірлі достар. Радион Ағай Мұртазин көзәріне ядылған бұл ер қаталындым, Тимәт деп аталды. Һәм енді бүгін залда отырып, бүгін енді Юлдаш еріне ұшы конкурсқа жюри етіп шақырдылар. Аллаға шүкір. Аптырап, шул тіклім шотланып конкурсанттар үшін отырдым. Бик шундай мұңлы, шәп тауышлы егіттер, қыздар, апайдар, ағайдар келген Юлдаш ерінің дәрежәһе елдан-ел артып бара. Мен енді өтем де 2012 жылда қатнашып өттім. 9 ел өтіп та кеткен. Һәм Юлдаш ері яшәһен, мәңгі яшәһен. Зор рахмат сізге келгеніңіз үшін. Башқұртстанның атқаданған артисі Айгиз Ханов. Амин, шулай болғын Айгиз. Рахмет еңе. 10-сы тапқыр ұйыштырылған конкурста ниндей генә һөнәр ияләре катнашманы. Электрик, төҙөүсе, балта астаһы, эшҡыуар, уҡытыусы, инженер, умартасы, полиция хеҙмәткәре, быйыл хатта ҡатын-ҡыҙ офицер. Ошондай төрлө холоҡлы, төрлө һөнәр кешеләренең берләшеп, төркем ансамбльдар төҙөп йырлауы һәм уларҙың һәр йыл конкурста үҙен һынап ҡарауы үҙе бер мөғжизә минеңсә. Сибайдан 10 егет йырлаған Азамат ансамбле. Салауат районынан Юлдаш төркемдәре генә ни тора ине, шулаймы Фәрвәз? Һәм айрым шәхестәр, айрым һәләттәр. Йырлы бүләк менән Юлдаш йыры 2017 еңеүсеһе Нәйлә Шәрипова Әлшәй һылыуы. Рәнйетмәгез мөхәббәтте. Альфред Яҡшымбәтов көйө, Илмира Ғималова һүҙҙәре. Рәнйетмәгеҙ мөхәббәтте, олы хистәне көлмәгеҙ. Ҡосаҡлашып үбешеүҙе, ысын мөхәббәт тимәгеҙ. Серҙәр донъяһында бешкән мөхәббәт алһыуағыма, икәү генә янғандарҙың сере йөрәктә ҡала. Серҙәр донъяһында бешкән мөхәббәт алһыуағыма, икәү генә янғандарҙың сере йөрәктә ҡала. Рәнйетмәгеҙ мөхәббәтте, уңдырмағыҙ төҫтәрен, саф һөйөүҙән балҡыусының, ваҡламағыҙ хистәрен. Серҙәр донъяһында бешкән мөхәббәт алһыуағыма, икәү генә янғандарҙың сере йөрәктә ҡала. Серҙәр донъяһында бешкән мөхәббәт алһыуағыма,
егді мүхәббәті оңа хүйдер кәрәкмәй сын көңілден яратылсы хисін қысқанып әйдімәй сірдердің яғыны да бішкен мүхәббәт алғалыма икәугіне янғаны дардың сірі жүректе қала сірдердің яғыны да бішкен мүхәббәт алғалыма икәугіне янғаны дардың сірі жүректе қала икәугіне янғаны дардың сірі жүректе қала икәугіне янғаны дардың сірі жүректе қала Қарап тұрам да, шылай да, қыдық шылай бет Миләүшә. Бұна ғайыр хауып, хату итеп ят та, қапыл көтәріліп, йырлайым деп юлдаш еріна сық та кетінді. Малдар тұра, ғайыр хауылмаған, қаймақ yok, қапқа түбін күрт басқан. Тұрмыштың қоймағы шунда бит инде Фәрвәз. Көңіліңдәге булганды тұрмышқа ашыруда. Хайыр қосмат, әбіна билдәле болып қалудың, танылып қалудың вақыты сикле. Тап шулай Миләүшә. Табында, ауылда, районда гына йырлап йөргән, зур сәхнәгә сығырға қыймағандарға киң юлдар асала инде безнең юлдаш йыры. Тап шулай Фәрвәз, заманында юлдаш йырында тәүге адымдарын яһаган, киләсәк иҗадына көс-куәт алган һәм хәзер инде Башкортстан сәхнәһендә йондыздай балкыган йырсыларыбызның береһе, юлдаш йыры 2010 еңеүсеһе Илдар Жамалов. Учалы районының яңы Байрамгол авылы егете. Яңғыз аққыш күлдәрдә. Рим Хәсәнов көйі, Рәсих Ханнанов шиғыры. Күл үстінде яңғыда қыш еді Неге яңғыда неге бары yok Бар қызлардың көңілдері мұңлы Барлылардың ғына зары yok Менің де бар Қышқайым, ендуз қайым, бұл сары қанатым Әләйінде артық яратқанға Юлдарымда оны юғалттым Барып қалға қабат қайтмай тидер Қайта екен қайта құшытар Құштардыла кішілер шикелі Өдімінен үрте ядмыштар Менің де Қышқайым, ендуз қайым, бұл сары қанатым Әләйінде артық яратқанға Юлдарымда оны юғалттым
Күңелдә һагыш тулы тавыш Тилеп үтә күлдің өттәрен Аңлау өсін аққыш ағыштарын Белеу кәрәк күйеу тілдәрін Менің дә бар, менің дә бар Ені аққыш қаян, ендут қаян Бұл сары қанатын Әллә инде артық яратқанға Yollarımda onu yoğalttım Elleyinde artık yaratkanığa Yollarımda onu yoğalttım Илдар Жамалов. Учалы. Хай үдебітің лауреаттар. Үдектерді өделі қоя. Юлдаш йырында еңу яулағандан хоң дәртләніп, Рәсей йыр бәйгеләрендә үден хынап қарағандар да көп болды. Юлдаш йыры уларга канат куя, улар канаттарын ныгытып, безне тамашасыны һәм радио тыңлаучыларыбызны куандыра. Афарин һезгә, хөрмәтле безнең еңеүчеләребез. Конкурсанттарды құтлау үшін сәхнеге Юлдаш йыры 2013 конкурсы лауреаты Әлфия Мырдабаевасыға, Башқұрт халық йыры Ошқадар, Қурайда Юлай Қасимов.
Афарин Альфия. Бүгінгі байрамға юлдаш үткәргән бар сараларды ихлас күтәрмәләп алған яқын дуҫтарыбыҙ, әле генә Әлфия йырлаган Ашҡаҙар буйынан килеүселәр дә йәмеҫтәй. Улар конкурсанттарыбыҙҙы ла ҡеүәтләй һәм тамашасыларыбыҙға ял да бүләк итә. Сәхнәлә Стәрлетамаҡ Дәүләт театр-концерт берләшмәһенең Бейеү театры коллективы. Ҡаршы алығыҙ.
Бәхетле. Хөрмәтле достар, бүгінгі мұң байрамын худаһы килеп тик тора әле. Туктаһаңсы илаһи мәл тибет Фәрвәз. Сөнки уның бынашындай мәле кадерле, көтү, өмет итү. Бүтәһеле еңеүсе булган хәлдә лә бүген кемдер я ирәндек башында, я иремәл башында ултырасактыр мөгаен. Олай бейік күтәрелмәй тора әле Фәрвәз. Сөнки ут күршебез Татарстандан бүгенге йыр моң бәйгеһенә махсус сакырылган кунагыбыз бар. Юлдаш йыры 2012 конкурсы еңеүсеһе, хәзер инде Татарстандың атҡаҙанған артисы, Ҡазан сәхнәләре йондоҙы Илнар Мирановты сәхнәгә саҡырабыҙ. Яҙмыштар Илнар Миранов көйө Гөлфия Шакирова һүҙҙәре. Илнар Миранов. Якыннарыңны юғалтқаш, ғөмірнің қадірі арта. Әбет юғалту жанымны, бары сағышқа тарта. Тұрмаш мәшәқаты дейіп, дүния қуған бұлабыз. Қойшағында мұңсу болған, ойлар білән тулабыз. Құдай берсе дейді, ұзын болған ғұміріне. Көп тіләсек те, язмышлар түрлі. Құдай берсе дейді, ұзын болған ғұміріне. Көп тіләсек те, язмышлар түрлі. Құдай берген ғұмірні, қауіп қатар қойғы қасырат, бик үзмәсін бағырны. Тұрмыш мәшәқаты дейіп, дүния қуған бұлабыз. Қойшағында мұңсу болған, ойлар білән тулабыз. Құдай берсе дейді, ұзын болған ғұміріне. Көп тіләсек те, язмышлар түрлі. Құдай берсе дейді, ұзын болған ғұміріне. Көп тіләсек те, язмышлар түрлі. Ұзын болған ғұміріне. Көп тіләсек те, язмышлар түрлі. Көп тіләсек те, язмышлар түрлі. Көп тіләсек те, язмышлар түрлі.
Рахмат. Хайырлы кеш, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар. Бүген бик шатмын, шушы матур сәхнәдә басып торуыма. Үземнең туган ягымда. Шулай ук менә әле килә җырлаган җырым язмышлар дип аталды, үземнең җырым. Бик шатмын инде бүген сезнең өчен җырларга, дуслар. Рәхмәт сезгә. Киләсе җыр бик яраткан җырым, бер яраткан җырларның берсе Зәңгәр томан. Күзләремдә минең нурлар кемей, һаман нурга кала кебек. Йырларымда үтәр, әй һөякмән һинең, исең минем өчен әле һаман. Зәңгәр томан, һинең исең, зәңгәр томан. Titrek asıl, titrek rüzgar. Ayaz gün bol titrek yaktırıp githen yüreğimden sangıldarı. Yokka githen bir sudarı.
Біз бүгін Юлдаш радио коллективі біздің сақыруды қабыл етіп, бүгінгі Ермың байрамында қатнашуың үшін ұлы рәхметімізді білдіреміз. Ижади қызметтәшлігіміз давам етер деп ойлаймыз. Һәм біздің радионан хиңе бәләкәйгіне истәлік. Рахмет. Ижади қызметтәшлік артабанда давам етін хиңе оңыштар тілейбіз. Татарстанға көп сәлем тапшыр Илнар. Эх, үзебезнең Башкортстан егетләре шулаймы? Дәүләкән. Мин үзем җиңүче, 2012 елда Юлдаш ярында мин җиңдем. Бүген инде менә бик шатмын килүемә, Казаннан кайтуыма, чөнки минем туган ягым. Юлдаш ярының әһәмияте нәрсә дип уйлыйм мин? Беренчедән, үз эшмәкәр артистлар үзенең җырларын күрсәтәләр, ижадын менә инде безнең тамашачыбызга җиткерәләр. Анысы бик шат. Менә шунысы беренчедән, икенчедән инде ул бик зур опыт, чөнки син сәхнәгә чыгасың, сәхнәдә үзеңне сынайсың. Хәзер Юлдаш йыры 2020 конкурсында финалга сыгучыларның барыһын да сәхнәгә сакырабыз. Шулай итеп, біз оларды махайтырға әзірбіз. Һез, хөрмәтле тамашасылар, алкышларга әзерләнегез. Әхирәттәр халык фольклор ансамбле, дәртле, һәләтле дәүләкәндәр, җитәкчеләре Кифая Минеголова. Инде бүләкләрне Юлдаштың иң дәртле егетләре теге Өсәү, Ямил, Газиз һәм Филүс тапшыра. Сажида Игебаева, Хайбулла районы, Күсемһез милек агенты. Безнең еңүчеләребез. Фирдәүс Мустафин, Дәүләкән районы, Һаунсы. Бүләкләрегезне алгас, 1-2 секундка гына туктап калыгыз, фотога төшәбез. Фирдәүс Мустафин. Айдар Мөхәммәтгәрәев, Кырмыскалы районы, Мәдәният йорты директоры. Айдар һәм Ямил. Рима Нәбиева, Өфе калаһы, Рәми Гарипов исемендәге Республика гимназияһы тәрбиясеһе. Рима Нәбиева һәм Газиз. Нәгыйм Нуриманов, Күгәрсен районы, Курайсы музыкант. Нәгыйм һәм Филүс. Тулган ай вокал ансамбле Башкала Өфенең җитәкчеләре Айгөл Искәндәрова. Индира Сибагатуллина, Өфе калаһы, филолог. Илнур Әхмәтшин, Белорет районы, тарихи патриотик клуб җитәкчеһе. Ильяс Сüleymanов, Баймак районы, Буласак агроинженер. Еңүчеләргә дипломдар һәм Юлдаш радиоһының махсус бүләкләре тапшырыла. Илнур Каләмов, Учалы районы, Ярдарга күлдәк тегәүсе. Аранжировка оттаһы. Учалынан яна
бүгін еңеусе Лилия Янтурина, ариялар башқарусы. Баймак районынан Рәйлә Бикбирдина оқушыларын сая һәм батыр булыгы тиберетүсе. Силәбе өлкәһенән Виктория Бакарди, туган тамырдарым Башкортостанда дип горурлана. Зөлфия Вәлиева, Ишембай районы, атусы. Иншар Вәлитов, Ауырғазы районы, мәдәният йорты хезмәткәре. Гүзәлия Хакимьянова, Дүртөйле районы, музыка укытучысы. Силәбе өлкәһенән Венер Кадырбаев, үдебезнең Салават районы егете, Себер һавантуйдарын гөрләтүсе. Біріһенән біріһе һәләтле дүрт һылыу, біріһе саңғыла, икенсіһе һыбай саба, өсінсіһе бір ерді үс ел ішерткән, дүртенсіһе автоматтан ата білә. Миләүшә Гагина, Шишмә районы, геолог. Рәзинә Билалова, Ауырғазы қыды, Өфе балалар ижады йортында эшләй. Лилия Яһудина, Силәбе өлкәһе Миәс ҡалаһынан, иғтисадсы. Рәсилә Мансурова, Татарстандың Актаныш районынан, офицер. Һәм Серле моң халык вокал ансамбле, Әбиәлилдәр, етәкчеләре Заһид Габитов. Рәхмәт итегез, безнең еңүчеләр, һеҙгә бүләктәр һәм дипломдар. Афарин, безнең еңүчеләребез. Котлайбыз! Бүләктәр бітті, Миләүшә? Бітмәне шул, Фәрвәз. Шулай ма? Юк, бітмәне әле. Бәйләнештә сайтында Юлдаш радиоһы төркемендә тамашасы һөюе номинацияһына тауыш бирү игълан иткәйнек. Интернеттагы ярышта бик сәмле барды һәм был бүләк Ғәҙел лайыҡлы рәүештә үҙ хужаһын тапты. Тамашасы һөюе номинацияһына интернетта үс башҡарыусы дәғүә итте, финалға сыҡты һәм улар араһынан иң күп тауыш йыйыусы
Үҙешмәкәр башҡарыусыларҙың юлдаштары Асыҡ Республика конкурсында тамашасы һөйөүе номинацияһында еңеүсе Сажида Игебаева. Хайбулла! Уға бүләккә Прега сәғәт магазинының ҡиммәтле Швейцария сәғәте тапшырыла. Һәм әлбиттә диплом. Ҡотлайбыҙ, Сажида. Шулай уҡ 10-ға үткән конкурста беренсе тапҡыр 3 ансамбль финалға сыҡты һәм беҙ улар араһынан да береһен айырым билдәләргә булдыҡ. Юлдаш йыры конкурсында ансамбльдәр араһында Әбйәлил Серлемоң ансамбле. Әбйәлил районының Серлемоң ансамбле еңеүсе дип табылды. Ҡотлайбыҙ Әбйәлилдәр. Афарин. Әлбиттә, ихлас ҡотлайбыҙ. Һеҙгә Юлдаш радиоһының профессиональ студияһында альбом яҙҙырыу һәм эфирҙа ротацияға сертификат тапшырабыҙ. Һеҙҙең йырҙар беҙҙең радио тулҡындарында даими яңғырап торасаҡ. Хәҙер бына ысынлап та тулҡынландырғыс мәл етте Фәрүәз. Тарихи мәл. Ошо 23 башҡарыусы араһынан берәү Гран-приға ия буласаҡ. Ысынлап та бигерәк хәтәр әле ул. Бұғаса 3-нсе, 2-нсе, 1-нсе урындардан һуң тороп ҡалған берәү былай да үҙенең еңеүсе икәнен аңлай һәм йөрәге сығырҙай булып, сәхнә артында исемен әйткәндәрен көтөп тора ине. Ә бөгөн 23 номинант сәхнәлә. Уларҙың йөрәк тибешен бөтә зал ишетә. Ишетәһегеҙме? Кем булыр икән гран-при алыусы? Кем булыр икән? Бүгінгі конкурста кім еңесі? Әбйәлилдәр. Күгәрсен районынан Уйлайбыҙ Нуғымановты. Мин һалдат кем әлесеме? Билер Ҡадырбай. Һалдат мин яҡшаным бит. Еңесі кім аласы? Һауынса ағай. Иң һуңғы йырлаған ҡыҙыҡай мейестәге. Шул, наверное, еңер. Бөтәһе лә оҡшай. Быйыл бигерәк конкурсанттар шул тиклем көслөләр, төрлө яҡтан килгәндәр. Нимә оҡшаманы? Нәғимдең йыры оҡшамай бит. Ул ҡорайсының йыры бит. Бөтөн икенсе төрлө. Ҡорайҙы туя. Бер урында ла яңылышманы. Юҡ, яңылышманы. Четко голосовое ведение, біріндей фальш ничего. Шулай итеп, еңеүсене иғлан итер өсөн сәхнәгә жюри рәисе Тәнзилә Үлмәҫбаеваны һәм бағыусыбыҙ Динар Шаһиевты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ сәхнәбеҙ түренә. Хәйерле кис, хөрмәтле йырмың һөйөүсе дуҫтарыбыҙ. Халҡыбыҙҙың аҫыл ынйыларын һаҡлап килгән, үҙҙәренең ижады менән республикабыҙҙың йыр сәнғәтен үҫтергән һәүәткәр башҡарыусыларҙың Юлдаш йыры 2020 бәйгеһе аҙағына итте. Бөгөнгө ғәжәйеп матур тамаша өсөн беҙ уларға ҙур итеп рәхмәттек. Ысынлап та халыҡ сан башҡарыу булды. Шул тиклем һыуһағанбыҙ йырҙарға ҙур рәхмәт һеҙгә моң эйәләре. Тауышығыҙҙан киләнегеҙ. Тамашасы һеҙгә рәхмәт. Беҙҙең башҡарыусыларға бөгөн залда бына ошолай ҡеүәтләп ултырыусылар бик кәрәк ине. Сөнки уларҙың күбеһе бөгөн беренсе тапҡыр ҙур сәхнәгә сыҡты һәм һанау тотто. Артабанда бергә булайыҡ. Алда беҙҙе яңы тауыштар, яңы йырҙар көтә. Сөнки Юлдаш йыры йәшәйәсәк. Килегеҙ, ҡатнашығыҙ, еңегеҙ, күреп тораһығыҙ. Билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Ә хәҙер тылсымлы конвертты асырға ваҡыт еткәндер. Тынлыҡ. Ихтибар. Гран-при Нәғим Нуриманов, Күгәрсен районы. Нәғим, рәхим итегеҙ.
башкаручылардын Юлдаш жері 2020 Асық Республика конкурсында еңеусе Гран-при ияһы Нағим Нуриманов күгәрсен. Біздің генераль спонсорыбыз Динар Шахиевтан бүлек ала. Ихлас көңілден құтлайбыз Нағим. Құрметті тамашасылар, еңеусіні һеҙҙең алда жюри билдәләне. Ғәдел баһа, рәхмәт һеҙгә, мәртәбәле комиссия. Біз Юлдаш жері конкурсының ысынлапта һәркімісін асық һәм һәр һәләтле башқарусының еңеусе була алырын күрһәттек. Йондоҙҙар күктә түгел, улар ерҙә, шулай бит дуҫтар. Иң сағуы бүгін Гран-приға ия болусы. Ол Нағим Нуриманов һәм һүҙ еңеусіге. Рәхим ит, Нағим. Әйҙә бер моңлан әле тағы. Ҙур иттереп рәхмәт. Миңә шундай ҙур баһа биргәнегеҙ өсөн Алла бер һала теләһә, мин бабары бөтә булған беҙҙең ҡатнашыусыларға ла ул яулауҙарҙы ошо бейеклекте теләр инем. Сөнки уларҙың да өлөштәре бик ҙур был бәйгелә ҡатнашҡандары өсөн. Һәм дә инде хөрмәтле тамашасылар, һүҙҙәрем ҡаушап китте, мына бик ҙур баһа биргәс, нимә тип әйткем килә инде. Ошо ҙур сәхнәлә баҫып тороп, минең ошо моң донъяһына тәүҙә аяҡ баҫтырыусы тип әйтәйем инде. Минең туғандарым, ҡартайым, ҡәрсәйем, улар миңә йырҙарын бүләк итеп, мына ошо өйрәтеп ҡалдырғандар өсөн мына уларға ҙур рәхмәт. Һәм дә инде мына һеҙҙең алдығыҙҙа мин баҫып торам. Һәм үҙем шул тәү башлап өйрәнгән йырҙарымдың береһен һеҙгә тәҡдим итәм. Башҡорт халыҡ яры «Сибай». Yaşıl güne sonay zangar dua yekter hanay Fatima
Koytarlay yerdu. Нағим Нуриманов. Юлдаш ері 2020 бәйгеге еңеусігі. Ойлап та қараманым, неге гран-при болар деп, сондай бөлек бердер, солай юғары баға бердер деп ойламаным да. Сөйткі конкурстың ішінде, конкурс барышында біздің ерсілар байтақ қана һәм де онда көсілі ерсілар да бар бетінде. Олар менен де ханашырға керек. Несеккені елмайып қарашақ та, ол аманда бәйге болып қаласақ бетінде. Концерт бүтті һәм де енді мына Yok, hüder yok. Eydi bunlar. Nedir? Kıyıstayıqlar hamanda балаларыма қуанып тұрамын енді. Менің үшін ең мұхимі ол мына кішілер арасында строительдер, оқытушылар ерданы бетінде шул кішілер арасында таланттарды табуы һәм олардың хыялдары тұрмышқа ашқаны меңа нык қуандыра. Мен әлі қарап отырдым, ағайдар, апайдар, олар ерданылар, көбі бірінші тапқыр ерданы зур сәхнәлі һәм олардың хыялдары тұрмышқа ашты. Меңа ол бик оқшай. Бүгін Башқұртстанның ел сәнғатында хәвәткәр башқұртшылар менен эшләгән, уларның ижадын барлаған, танытқан, яптырған саралар әллә ни күп түгел. Юлдаш җыры улар арасында бәте дәрәҗәһе айрылса абруйлы булу менән аерылып тора. 10 ел эчендә милли мәдәниятебезнең аудио һәм шулай видео фондын әллә күпме үзенчәлекле тавыштар, гаҗәеп матур йырдар менән байытты Юлдаш җыры. Күңелдәргә дәрт бирүсе, илһамдарға қанат қуюсы, көз-куәт, дарман өстәүсе. Яңы ижади хукмактар, йырлы юлдар асусы, зур сәхнәгә сыгарусы, Юлдаш җыры 2020 ижад бәйгеһе тамам. Бөтә катнашучыларга, еңүчеләргә артабанда ижади үрдәр, зур уңыштар теләйбез. Билдәле булу өчен bir qasanda hoң түгел. Çeşmehe ikesiker yehandan king uzun yola hayallardan yıldız bulup balkışı ol